Ацы къуыри уагъд ӕрцыд парламенты ӕртыккаг сесси. Дыккаг рабадт сӕрдариуӕгад ын кодта парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Сессийы бон фӕтк сфидар авд фарстӕй: фыццаг Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ ӕппынӕдзух Хуссар Ирыстоны территорийыл чи цӕры, уыдон пенсион ифтонгады фӕдыл бадзырдмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдты ратификаци. Профилон комитеты сӕрдар Плиты Александр йӕ коллегӕты хъусдард аздӕхта бадзырды уагӕвӕрды ивындзинӕдтӕм. На ваше рассмотрение выносится законопроект, который внес в парламент президент в соответствии со статьей 69 Конституции и о международных договорах Республики Южная Осетия. Законопроект гласит так. О ратификации протокола о внесении изменений в соглашение между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией о пенсионном обеспечении граждан Российской Федерации, постоянно проживающих в Республике Южная Осетия от 25 ноября 2016 года. Как мы знаем, основное соглашение, международное соглашение было подписано 25 ноября 2016 года, до сих пор оно действует по пенсионному обеспечению граждан Российской Федерации, проживающих в Республике Южная Осетия. Однако в этом соглашении были определенные пробелы, определенные недочеты, которые, в принципе, были проработаны совместно с нашими российскими коллегами. И в октябре 2024 года был подписан протокол о внесении изменений в соглашение. К протоколу также прилагается административное соглашение, где это все прописано, то есть детально. В частности, речь шла о том, что неисполнение уполномоченными органами или компетентными учреждениями Республики Южная Осетия положение пункта 2, повлекшее излишнюю выплату сумм пенсий и доплат к ним, влечет за собой субсидиарную ответственность уполномоченного органа или компетентного органа учреждения Республики Южная Осетия. То есть само по себе соглашение, по-простому, если сказать, совершенствуется, те, так сказать, упущения, которые произошли в 2016 году, они как бы дополняются, идет плотная работа между ведомствами Южной Осетии и Российской Федерации. И вот этот пробел сейчас это готовы исправить. К соглашению, как я сказал, к протоколу подписано еще административное соглашение, где все это расписано вплоть до положений, по каждому положению будет плотно вестись плотная работа между фондами, социальным фондом Республики Южная Осетия и социальным фондом Российской Федерации, вот, чтобы таких недочетов больше не было. Фарст райста депутатон корпус разыдзинад. Горӕты тӕрхондоны сӕрдар Тыбылты Иналы йӕ бынатӕй ссӕрибар кӕнын сессийы рад у фарст. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы фарстимӕ депутатон корпус сты зонгӕ. Йӕ фӕдыл уагъд ӕрцыд цалдӕр рабадт ӕмӕ цӕттӕ у райсынмӕ, зӕгъгӕ. Выносится представление президента о освобождении от занимаемой должности председателя городского суда Тибилова Алана Таймуразовича. Представление и решение квалификационной коллегии розданы давным-давно депутатам. Провели мы рабочую встречу, провели заседание комитета, принято решение о внесении данного вопроса на рассмотрение президиума и сессии. Поэтому, коллеги, прошу принять решение по данному вопросу. Горӕты тӕрхондоны сӕрдары йӕ хӕстӕй ссӕрибар кӕныны указ президент администрацийы сӕргълӕууӕджы къухфыстӕй кӕй цыд, уымӕн йӕ барадон бындур сывзӕрын кодта фарст. Нам всем известно, что представление о его освобождении это было под подписью руководителя администрации президента. Он имеет права? Имеет. Имеет право? Конечно. Так это президент же его представляет. Все Он обладает этим правом подписи сейчас. Обладает, да. Глава администрации во все времена имел право подписи и пересылки соответствующей инициативы. В данном случае это лишь перепроводиловка письмо и решение квалификационной коллегии. Фылдӕр хъӕлӕстӕй депутатон корпус сразы сты президенты бавдыст ӕмӕ квалификацион коллегийы рахӕсгӕ уынаффӕйыл горӕты тӕрхондоны сӕрдары йӕ бынатӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл. Прокуратурӕйы фӕдыл законы проектмӕ дӕр хаст цӕуы ивындзинӕдтӕ, сӕйраджыдӕр дисциплинарон домӕнты хуызы. Нырмӕ архайгӕ закон нӕ хынцыдта хицӕн нормӕтӕ, фӕлӕ ныр хаст цӕуынц фӕкарздӕргондӕй. Изменение в закон о прокуратуре был представлен также субъектом законодательной инициативы в лице президента Республики Южная Осетия. Направлен он на Подведение данного закона в соответствии с законами о противодействии коррупции и о государственной гражданской службе. Также этот закон вводит дополнительные дисциплинарные взыскания. Новые статьи, которые не были предусмотрены ранее, это взыскание за несоблюдение ограничений, запретов, требований о предотвращении или об урегулировании конфликтов интересов и неисполнении обязанностей, установленных в целях противодействия коррупции. Также дополнительная статья увольнения в связи с утратой доверия и еще одна статья – это порядок применения взысканий за коррупционные правонарушения. Мы понимаем, что эти изменения к месту, они должны быть приняты, короче. Меня основной вопрос такой, наверное. Мы юристы, наверное, хоскутом ростнел. МВД-nis яхи структура, яхи единис процедура, куда их хасанчуи. Мы прокуратура МФСНВ. Если в закон будет внесено это дисциплинарное взыскание, соответственно, оно должно найти свое отражение в положении о порядке прохождения службы в органах прокуратуры. И, соответственно, мы уже там уже умай бохашчестам конкретно применяться в каких случаях и что основание там, это будет уже там прописано. Фалуядун энтестифадел майданс нысан кэнэн форстаррацыд парламенты профилун комитеты бакуст. Цэскомжинэм энтешчин кусчикэнэ удунан думдав акка гаргыс кэнэн. Фалауихых майданы дизайнэма эски сессии сывзарын кутуй форстыта. Следующий вопрос – это учреждение медали за трудовые заслуги. Они, как говорится, розданы, эти документы, все и положения, и описания, и сама награда. Поэтому комитет был проведен, было принято решение о вынесении этого вопроса на президиум, сессию. Есть мнение принять, утвердить и одобрить. Спасибо. Երես դաղամ մենա շգախատ մեն նամրատ դուն դար ֆստոֆտա զատ ռուդավի զասլուգի մենամ դարավտա ֆստու։ Ու իրոնավ նսան կանե ֆալլոյա դունս կողչինա տտխայ։ Ուն տաու ֆալլոյա դունս կողչինա տտխայ։ Անուվ դու պրեդանուստ։ Զապրեդանուստ կանանի մա չնջաշա կանաուս ռակուրե ֆալա մեդալ նադատ չի տխայ։ Համ կոմավայ տավտա բնայ տավս շու դեկտարտիկ տոժեր ցտան Циташ вы за меня шел дар бун разма. Хам дисен берт, мяврис тагокул зағжестам. В честь столетий знавро Николаевича Гасиева. Иронав та у Гасите знавро цадазы кайсы хаст. Хавицета. Вит хайна зағжестам. Хам та бнай цитани ма цитан врес тагобнистан кане в честь. Ма в честь медаль надатнч. Медаль датнч за заслуги, за боевые, за трудовые инпут фангес. Я не увидела на бумаге то, что вы предлагаете. Это раз. Несмотря на это, я прозвонила в администрацию президента, я узнала, кто работал над этим. К этому были привлечены специалисты. То есть это целая комиссия, которая утверждает это наименование, поэтому я не могу относиться предвзято к этому вопросу, тем более я не могу реагировать на устное заявление. Вы обязаны были в письменной форме обратиться ко мне, я бы отправила ваше видение уже в администрацию президента, на что должна была бы получить ответ. Если можно внести вот эти корректировки, которые сказал Юрий Константинович, тем более десятки лет работая главным редактором и газеты, и журналов, я думаю, наверное, более компетентно обратить его мнение. И пригласить, конечно, тех специалистов-остиноведов, которые считают так. И аргументированно, если мы придем к общему знаменателю, то и, конечно же, все депутаты согласятся. А по поводу вот самой медали, я вот показывал вам, рассказывал, да, помните, на комитете, ну как-то за трудовые заслуги она, ну, не совсем отражает, вот как бы, вот ту степень и вот тот посыл, который она несет. Парламентун фракцията дӕр сӕхирдыгӕй фарст банымадтой бакусинагыл, цӕй фӕстиуӕгӕн парламенты сӕрдар иумиаг хъуыдыйӕ хатдзӕгтӕ аразгӕ ӕнӕмӕнгыл банымадта, сӕнгӕс кӕнын ӕппӕт фарстытӕ ӕмӕ иумиаг хъуыдымӕ ӕрцӕуын. Егоровна, прошу на новой неделе, когда будем проводить комитет, пригласить наших экспертов и совместно прийти к одному общему мнению. Уголовон бӕрндзинад уым фӕкарздӕр уыдзӕн ӕнӕмедицинон препарат чи ласы ӕфснайӕг ӕмӕ парахат кӕны, уыдон фӕдыл рахӕсгӕ закъон. Фарст у актуалон ӕмӕ домы эффективон мадзӕлттӕ. Науӕд ацы фӕдыздӕхӕны архайӕг структурӕтӕн нӕй ӕххӕстбӕрц ӕндӕвдад фӕткхалджыты ныхмӕ. В практике нашего комитета, как я уже говорила, есть заслушивание информации по реализации законов, которые приняты моим комитетом. Поэтому мы эту практику проводим и выявляем, выясняем, какие пробелы, недосчеты есть в законе, которые не дают достаточно хорошо работать этим нормам. Поэтому вот такие встречи провели с Министерством внутренних дел, с Генеральной прокуратурой, проработали эти вопросы и представили изменения уже в этот закон. То есть до этого норма, которая сегодня действует, она не привлекала к ответственности, к уголовной ответственности за особо крупный размер реализации, завоза и так далее, таких препаратов, которые ограничивают ввоз данный закон. Законопроект направлен прежде всего на эффективность, на привлечение к ответственности лиц, которые не подпадают под уголовную ответственность, не попадали. А сейчас за особо крупный размер ввоза соответствующих препаратов они будут нести уже уголовную ответственность. Все сопроводительные документы есть, рабочая группа работала совместно, прорабатывала, изменяла, вносила коррективы. И на последнем заседании комитета мы утвердили вот этот законопроект. Поэтому прошу коллеги поддержать и принять соответствующие решения. Уверен, что проблема С каждым днем у нас все новые вызовы возникают. Это не связано с тем, что мы так хотим, это диктует нам время сегодняшнее. Поэтому мы должны успевать за всем этим, и правоприменитель обязан, в данном случае Министерство внутренних дел, следить за исполнением закона. Как раз таки это их инициатива, чтобы у них появились дополнительные возможности в борьбе с этими проблемами. Ӕнӕмедицинон препарат габапентинӕн дӕр йӕ бафхӕрды нормӕ нымад цыд ӕгӕр лӕмӕгъыл, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ домдӕуыд йӕ фӕкарздӕр кӕнын. Мы в прошлом году поймали почти килограмм габапентина, мы можем Паддзахадон бюджетмӕ бахӕсгӕ ивӕндзинӕдтӕ уыдысты уынаффӕрадон темӕ. Парламенты профилон комитеты сӕрдар Томайты Спартак фӕнысан кодта бюджеты хардзухӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ цы фӕдыздӕхӕнтӕн хицӕнгонд цӕуынц, уыдон. На рассмотрение сессии парламента выносится проект закона Республики Южная Осетия о внесении изменений в закон Республики Южная Осетия о государственном бюджете Республики Южная Осетия на 2025 год. Данный законопроект поступил с правительства с пакетом документов. Он был разослан по комитетам. Все депутаты ознакомлены, в принципе, замечаний в комитет не поступало. На законопроект имеются заключения Контрольно-счетной палаты и контрольно-правового управления парламента, согласно которым, в принципе, законопроект может быть вынесен на рассмотрение парламента. Значит, по существу закона могу пояснить, что вот, изменения связаны с тем, что нам необходимо перераспределить, то есть часть средств и Министерству внутренних дел там на обеспечение, программное обеспечение для того, чтобы безопасный город заработал в полной мере. Для часть средств распределяется Министерству здравоохранения, есть часть средств ВКЦ. В принципе, у нас изменения есть, также коснулись и доходной части. Так, как вы знаете, мы в прошлом году приняли проекты законов, где повышаем ставки на растаможку транспортных средств и акцизы, ввиду чего у нас идут по данным источникам доходов корректировки сумм, прогнозируемых, естественно, доходов. И у нас также идет в данной части тоже корректировки. Бюджеты ивындзинӕдтыл уынаффӕ ахӕссы дӕргъвӕтин рӕстӕг, уӕлдайдӕр афтӕ хуынгӕ ӕдас горӕты программӕйӕн цы 5 милуан сомы хицӕнгонд цӕуы, уый фӕдыл. Уӕ хъусдардмӕ сӕ хӕссӕм фарст дзуаппы хуызы. Уши безопасный город Алан Хазбеевич, министр внутренних дел, дал интервью, что находится на реконструкции уже даже. То есть Мы сейчас заслушаем вопрос, то есть необходимость выделения этих 5 миллионов на безопасный город. Уважаемый Алан Таймуразович, уважаемые коллеги, обращение поступило по поводу предоставления финансовых средств на разработку программного обеспечения для того, чтобы те, значит, средства фиксации нарушений, в том числе дорожного движения, которые были установлены, насколько я помню, по проекту с 2017 года, чтобы они в полной мере заработали и для того, чтобы они в автоматизированном, так скажем, режиме предоставляли информацию и штрафовали соответствующих нарушителей, значит, правопорядка в том числе. Значит, программный продукт в соответствии с тем техническим заданием, который был составлен в 2018 году, он в техническом задании предусмотрен не был. То есть программного продукта как такового в Министерстве внутренних дел на функционирование вот этих, значит, средств не было. Поэтому соответствующее обращение поступило в правительство и в Министерство финансов. Мы поддержали, мы понимаем, исходя из той, так скажем, практики поступления за предыдущие годы, то есть это мизерные финансовые средства поступают в виде штрафов от автоматизированной системы, при этом были затрачены большие финансовые средства. Исходя из того, что этот комплекс надо запускать, мы, значит, с соответствующим предложением вышли к вам в парламент для того, чтобы средства заработали. То есть, насколько мы поняли, эти средства выделяются для того, чтобы то оборудование, которое было закуплено, для того, чтобы безопасный город работал, на программное обеспечение денег выделено не было тогда. Сегодня мы этим исправляем эту ситуацию, чтобы система в целом заработала и был программный продукт, благодаря которому она будет работать. Можно я тоже добавлю, Алан Таймуразович? Пожалуйста. Скажите, вот вы сказали 2017 года. 18 года, да? А какие финансовые средства были выделены на то, чтобы заработал безопасный город? Это первый вопрос. И какой эффект дал безопасный город? И какое количество бюджетных средств пришло в бюджет республики? К сожалению, сметная стоимость на программное обеспечение на тестовый режим. На по линии криминальной милиции она очень помогает. Мы всегда выявляем нарушителей. Но, к сожалению, наша программа одна кусочка. Они заработали в тестовом режиме всего лишь. На сметной стоимости и одна бухгалтерский проект, и одна бухгалтерский именно программного обеспечения. 277 миллионов рублей. Это деньги в МВД России, которые выделяют именно для программы для безопасного города. Тестовый режим и программа даже не шьютись. Машаменск кусок харумайт хемохан вырастар круто 80 миллионов да самоскампана круто шамя яйсо розая. А мохман нахигит сортом нахиодан кадуне фуджбилон нео розычнай. После того, как вот эта система заработает, безопасный город, можно ли будет убрать вот в некоторых местах хотя бы вот эти искусственные бугорки, которые стоят, которые заполонили весь город? Можно, почему нет? Потому что если будут штрафы приходить, они можно, конечно, так или иначе будут уже скоро сбрасывать. Программное обеспечение. Предусмотрены бумажку оповестительный знак, что видеосъемка ведется. И даже, думаю, учитывается. Просто уверен, Азамат поднял действительно правильно. В 2018 году огромные деньги были выделены на установление этого проекта «Умный город», но ни правовое сопровождение, ни соответствующие работы, хотя сумма была выделена, не было проведено, к сожалению. Сегодня, исходя из тех возможностей, которые есть, в частности, МВД обратилась и в мой комитет, необходимо принимать правовую базу. Вы видели, на днях правительство рассмотрело вопрос утверждения концепции, да, программы «Умный город». Поэтому сегодня правовое сопровождение, внедрение этого проекта, оно сейчас осуществляется. Плюс еще те финансы, которые сегодня выделили, это нужные. Как уже отметили, большая сумма нужна. Но у них нашлись специалисты, которые готовы это сделать за 5 миллионов. А на самом деле это огромные деньги. Меньше интерес, конечно. Меня фикусом бойдон. Офте фарска боканжина, мадам, не мона кусы фала. Фактически, одам адрес уж больше бойдон штрафта. Найгана мадам уж знак тахайсы, мадам ограничений хотя бы 5 километров в час, ну, шамай джушедл, сындак расскажи, фалименно, ман штраф канич кома баурум. На самом деле, бира бира Техника должна останавливаться на линии, где знак стоп. Умеем стационарный посту, умеем баурумой, кеттен вопрос, чисто Фалейден микенем, гуфта нарушат кейкенем, хидел таурумene парне автемей. Меушек больше груз, аушек хидел леуен кенем бойдоем. Негенем меушек знак хотя бы юнгрохессем, хидейрохизо. Кенно тауш хитер на перкенджест, муше больше груз тиме. Хидуэлес аурумен кенем. По закону-то, по правилам-то, хидр уромене борне, офтене. Ви мохорст, на имеется в виду хусор юстуна, ви соросту я там ГССР, советское время. Ма постец. Изменения тахасам бюджет на интерес хави. И в прошлом году нарушали, и до этого нарушали закон о минимальном размере оплаты труда. Значит, 13 240 21 года Ростам уж закон на нарушаться непосредственно. Вопрос, который вы подняли, он волнует всех и каждого. То есть он остался. Олег Феликсович сейчас ответит. Уважаемые депутаты, мы над этим проектом закона работаем. Есть одна проблема большая, которой мы пока, честно говоря, не знаем, что делать. Если поднимаем минимальный размер оплаты труда до прожиточного минимума, который у нас составляет без малого 20 тысяч в час, то и поднимаем, соответственно, заработные платы техперсонала до этого уровня, соответственно, нужно поднимать уже заработные платы, скажем, консультантов, которые тоже, соответственно, не может получать консультант ту же зарплату, которую получает Хатырбакан, при всем уважении к их труду, уборщица. Дальше мы должны поднимать уже пропорционально все остальные. Есть эти, мы сейчас, поймите правильно, это расчеты, нужно подготовить существенные расчеты, которые нужно представить в Минфин. Это сложно делается, там 501... 501,5 штатная единица, да. Удал техперсонал. Мы представим дальше. Алан Таймуразович, уважаемые депутаты, мы готовы рассмотреть любую законодательную инициативу с соответствующей финансовой оценкой. Предложим свои предложения, если найдем финансовые средства, пожалуйста. Здесь, в этом законопроекте, помимо безопасного города, мы почему-то не видим другое. Есть деньги, выделенные на Минздрав, на приобретение лекарств, на повышение квалификации врачей. Есть еще ряд направлений, которые жизненно важны для республики. И здесь, учитывая возможности бюджета, выделяются определенные финансовые средства. К сожалению, вопрос по повышению зарплаты, он меня лично тоже очень волнует, ко мне тоже обращаются, ко всем нам обращаются. Он, как мы понимаем, со слов коллег из правительства, вопрос доведения этим 501 штатной единицы до прожиточного минимума, он за собой тянет другой вопрос. То есть вопрос пропорционального увеличения другим категориям заработных плат. Но просто вас просим, Олег Феликсович, как можно оперативнее это проработать тогда. Вот уже первый квартал, да, заканчивается, я вот буквально комментарий скажу. И вы помните, мы говорили об увеличении таможенных пошлин, правильно? Повышение растаможки в республике. Вот прошло 3 месяца, у нас какие результаты? Можно узнать, сколько мы получили в бюджет? В там 700-800-кратное увеличение было растаможки на некоторые автомобили. Вот сейчас за 3 месяца сколько мы можем вот распределить, допустим, вот этой прибыли? А мы об этом говорили, многие были недовольны, возмущались. Вот сейчас этот эффект показал, мы можем похвастаться тем, что таможня нам принесла какую-то сумму за 3 месяца. Алан Таймуразович, уважаемые коллеги, чтобы ни у кого не складывалось такое ощущение, что в правительстве никто не задумывается над тем, чтобы повышать заработную плату тем лицам, которые условно недополучают до прожиточного минимума. Я вас уверяю, над этим работа ведется постоянно и ежедневно. Вместе с этим у республики есть определенные соглашения, увязанные с определенными обязательствами, которые мы с вами должны исполнять. В том числе ежегодное увеличение заработных плат, которые касаются отдельных категорий работников, а их практически 13 категорий, которые мы увеличиваем ежегодно. Это и врачи, это и, значит, то, что касается учителей, то, что касается детских общеобразовательных учреждений. Мы должны с вами понимать, что эти денежные средства республика обязана изыскивать из своих собственных доходов. Собственные доходы республики в прошлом году составили 1 миллиард 846 миллионов. Откуда мы взяли финансовые средства для того, чтобы увеличить, то есть тот потенциал для того, чтобы увеличить в текущем году на вот эти, скажем так, 100 миллионов рублей. Мы должны с вами понимать, что те финансовые средства, то есть те доходы, которые были увязаны с получением растаможки, в прошлом году они составили, заметьте, из 5000 автотранспортных средств, которые были завезены в республику, мы получили порядка 95 миллионов рублей. За 3 месяца текущего года мы уже получили 36 миллионов рублей. За сколько транспортных средств? Транспортные средства, для того, чтобы не соврать, я не могу вам сказать. Но это уже практически 1/3 того, что мы собрали в прошлом году. Точно то же самое могу озвучить доходы, которые были ввязаны с подакцизными товарами. Если в прошлом году они составляли порядка 120 миллионов рублей, то есть то, что было собрано, то на текущее время это уже 38 миллионов рублей, то есть за 3 месяца было собрано столько. То есть те шаги, которые предлагает правительство по поводу увеличения и по поводу улучшения администрирования, они дают о себе знать. На текущее время таможенный комитет уже соадминистрировал государственный бюджет порядка 120 миллионов рублей. А я за 3 месяца. А я могу вам привести пример, что в 2022 году это практически 128 миллионов рублей был годовой доход целого таможенного комитета. В прошлом году такие доходы составили в 419 миллионов рублей. В текущем году мы планируем как минимум собрать в государственный бюджет минимум то, что мы планируем, пока это 550 миллионов рублей. То есть работа над доходной частью бюджета, она идет. Но это не означает, что это дополнительные доходы, которые можно засесть и поделить и перераспределить на другие какие-то направления. Мы должны с вами понимать, что есть бюджет социального фонда, который надо в первую очередь сбалансировать, и руководством нашего государства поставлена перед Минфином поставлена такая задача. Это порядка 157 миллионов рублей. Мы должны с вами пока понимать, что надо сбалансировать. А это еще, наверное, не конечная цифра в социальном фонде, в дефиците. И порядка, чтобы вы понимали, порядка 180 миллионов рублей в текущем году обходится повышение заработных плат вот этих категорий работников, которые должны получить увеличение. И эти финансовые средства мы должны аккумулировать, и мы должны прорабатывать, и прорабатываем в том числе с российскими коллегами, потому что мы понимаем, что такие объемы финансовых средств республика самостоятельно собрать не сможет. Соответствующие обращения, соответствующая работа ведется. И ежегодно, по крайней мере, в бытность моего, так скажем, нахождения в Министерстве финансов и в 2023 году, и в 2024 году бюджет мы закрыли благополучно. В текущем году я просто попрошу коллег-депутатов для того, чтобы вы тоже проявили в этой работе, так скажем, какую-то поддержку для того, чтобы такие финансовые средства, может быть, понадобится обращаться к коллегам в Государственную Думу, для того, чтобы вот эти финансовые средства саккумулировать и закрыть соответствующие расходы государственного бюджета. Те предложения, которые мы предлагаем, то есть это же не конечные поправки в государственный бюджет. Дальше соответствующие поправки еще будут. Мы готовим поправки, уже увязанные с корректировками тех же инвестпрограмм и так далее. То есть работа, она ведется, она же не стоит, и чтобы не казалось коллегам-депутатам, что ничего не делается в направлении, в том числе увеличения доходной части бюджета и в том числе удовлетворение тех обязательств и тех расходов, которые республика берет на себя по части социального обеспечения. Спасибо. Мы над этим работаем. Спасибо. По поводу того, что необходимо будет, если будет необходимо наше обращение, то мы готовы в кратчайшие сроки рассмотреть эту инициативу и направить соответствующее письмо или обращение в любое время. Главное, чтобы все решалось, а мы со своей стороны все, что сможем, сделать. Дӕргъвӕтин уынаффӕйы темӕ фӕндагоны дастдзинады нормӕтӕ кӕй систы, уымӕ гӕсгӕ парламенты сӕрдар бахатыд йӕ коллегӕтӕм, цӕмӕй сыл ӕрдзурой профилон комитеты фӕлгӕтты. У нас на рассмотрении еще есть тот законопроект, о котором я сказал, который непосредственно касается безопасности дорожного движения. Будет заседание соответствующего комитета, и на этом комитете я вас прошу принять участие. Будут представители МВД, дополнительно можно будет пригласить представителей ГАИ, МВД, чтобы эти вопросы обсудить. Боны фӕткы ӕвдӕм фарст ахуырады фӕдыл законы проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ комитеты сӕ фӕдыл активон куыст кӕй цыд, уымӕ гӕсгӕ ныр фӕнысангонд ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕн сӕ статьятӕ. Значит, что предполагается? Внести следующие изменения. Первое. Давайте я вам подробно расскажу, чтобы если потом возникли вопросы, министр образования здесь, чтобы их задали. Пункт 6, часть 1 статьи 7 дополнить словами, если иное не установлено настоящим законом, актами правительства Республики Южная Осетия. Второе. Дополнить 12 частью 14 следующее содержание. Органам исполнительной власти, уполномоченным в сфере образования, в случаях, установленных настоящим законом, разрабатываются и утверждаются примерные основные общеобразовательные программы или типовые общеобразовательные программы, в соответствии с которыми организациями, осуществляющими образовательную деятельность, разрабатываются соответствующие общеобразовательные программы. Третье. В статью 57 внести в части 8 слова «устанавливаются в соответствии с законодательством республики» в сфере образования заменить словами «устанавливаются органом исполнительной власти, уполномоченным в сфере образования». Следующее. В части 9 слово «урегулированный» заменить словами «неурегулированный». И четвертое. В части 5 статьи 68 слово «начального» исключить. Если есть какие-то вопросы, мы раздали этот проект закона о внесении изменений в закон об образовании. Если были какие-то замечания, то комитет не получал. Если сейчас есть какие-то вопросы к министру, то пожалуйста. Депутатон корпус райстой ивындзинӕдтӕ иумиагӕй. Дарддӕр традиционыл ӕмхас фарстытӕ. Депутат Плиты Константин депутатон архайдӕй иумиаг хатдзӕгтӕ аразгӕ бахатыд йӕ коллегӕтӕм, цӕмӕй фылдӕр кӕной нысанмӕздӕхт куыст. Нӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн архайын у не стырдӕр хӕс, зӕгъгӕ. Абон нӕ компетенцийы цы ис, уыдоны фӕдыл куы кусӕм, уӕд фӕрогдӕр кӕндзыстӕм нӕ адӕмы цардуаг. Мӕ зынаргъ коллегӕтӕ, уым иуылдӕр мах нӕ бӕстӕ уарзӕм, иуылдӕр тыхсӕм нӕ нацийы размӕцыдыл. Машина рындырдыстам, шамай на республика сарозам шидарджы фӕива. Ӕз ӕй куыд ӕмбарӕм, махӕн нӕ сӕйраг хӕс уый мидӕг ис, цӕмӕй ахӕм паддзахадон системӕ саразӕм, цӕмӕй хуымӕтӕджы примитивон фарстатӕ сӕ скъуыддзаг автоматон ӕгъдауӕй. Цӕмӕй профилон органтӕ кусой ӕнӕ депутатты базурӕй мӕ лӕгъстӕтӕй. Махӕн нӕ разы тынг бирӕ масштабон проблемотӕ, фӕлӕ цалынмӕ мидӕгӕй фӕтк ма сӕвӕрӕм, уӕдмӕ нӕ фӕтк ӕддӕмӕ не ххӕссы. Дзанайты Азӕмӕт йӕ раныхасы ӕрсидт хицауӕггӕнӕг къабӕзтӕм, уыцы нымӕцы республикӕйы разамынад, парламент ӕмӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕм, цӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ хизгӕйӕ цы ног нормӕтӕ бацӕудзысты ввахс рӕстӕджы сӕ тыхы, уыдон ма бандавой не мбӕстӕгтыл. Интервью уыдис, уымӕн фыццаг июнӕй фӕстӕмӕ паспорттӕ кӕмӕн ис, ирон паспорттӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг паспорттӕ кӕмӕн нӕй, уыдон хъуамӕ заблаговременна суигондад кӕной соответствующий Nejtesen fendezelni Omuje nejderve bojdolgukota, maga kilometrovita biču. Na moc linu džugu ne moc si kenám se, kuj moc se Ацы фарст ис республикӕйы разамынады ӕппынӕдзухон хъусдарды бын, уыцы нымӕцы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадӕн дӕр ныфсӕвӕрӕн ис ӕвӕрццаг фӕстиуӕгӕй, банысан кодтой йӕхирдыгӕй Джиоты Ӕхсар. Эти нормы вступают в силу с 30 июня, не с 1. Что касается содержания вопроса, то если наши депутаты помнят, то в прошлом году, в конце прошлого года этот вопрос здесь мне уже задавали, и председатель парламента тоже комментировал. И после этого мы довольно плотно этим начали заниматься, совместно, естественно, и с председателем правительства, и президентом, и председателем парламента. Поэтому можно сказать, что соответствующие обращения от имени парламента тоже уже пошли. Работа с коллегами ведется и по линии администрации президента, и других ведомств тоже, и в том числе и по линии МИДа тоже. Определенное понимание, которое внушает осторожный оптимизм, у нас есть. Вопрос непростой, он затрагивает очень много сфер, но можно сказать, утверждать о том, что процесс, он идет, он не останавливается. Мы все иногда ожидаем получения больше информации, но мы в первую очередь исходим из того, из принципа не навреди, поэтому заранее мы пока, не будучи уверены в чем-то, озвучивать какую-то конкретику, видимо, не будем. Бирӕнымӕц проблемӕты йӕ раныхасы фӕнысан кодта депутат, Иугонд Ирыстоны фракцийы сӕрдар Бибылты Ацӕмӕз. Зӕгъгӕ, ӕвзӕрстыты агъоммӕ цы ныфсӕвӕрӕн ныхӕстӕ дзырдӕуыд, уыдонӕн нӕй ӕмбӕлон фӕстиуӕг, уыцы нымӕцы уголовон хъуыддӕгты, паддзахадон арӕнты, инвестицион программӕ хӕс кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстыты. Мах куы нӕ фезмӕлӕм абоны бон, куы нӕ ӕрфӕрсӕм кӕйдӕрты мӕ сыдӕр хабӕртты, мӕ нӕ сомбонмӕ нӕ адӕмы тыххӕй куы нӕ архайӕм, мӕ дын ницы нӕ бантысченис. Фӕбадчыстӕм нӕ фонджазымӕ, та или ма рбахауджа, или нал ӕрбахауджа ашы бынатмӕ. Депутат уӕлдай акцент сӕвӕрдта медицинӕйы фӕдыздӕхӕныл, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаджы нӕ адӕм сты уӕлдай тыхстдӕр, цардӕн тӕссаг низтӕ ӕвзӕнгтыл дӕр ӕндавынц. Абоны бон ахӕм рӕстӕг ӕрцыдис нӕ, ӕмӕ ӕвзӕр проблемӕтӕ сарӕх сты, смолодой стофтӕ зӕгъджынӕ. Молодой адӕмыл райдыдтой ӕндавын, молодой адӕм мӕз бирӕ сты. Мӕ махмӕ чыбыр рӕстӕг, вахс рӕстӕджы сосудистый центр арӕзт ӕрцӕуы. Уӕд алкӕмӕн уыцы фадат нӕй, мӕ зӕджытӕ ма ласой или нӕ хуссарфарс бӕстӕ ма ласой. Мӕ мах хъуамӕ куыд депутаттӕ, афтӕ мӕнӕ собращаться кӕм ӕртӕджы ис представители президента, представитель правительства, мӕ уыцы хъуыддагыл нӕмӕнгӕй бакусӕм, уый тынг ахсджиаг фарст. Хицӕн фарст астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты ахуырхъомыладимӕ баст проблемӕтӕ. Депутат Сиукъаты Алымбег акцент сӕвӕрдта ахуыргӕнинӕгты конд ӕмӕ уӕлӕдарӕсыл. Много обращений со стороны граждан и попросили на сессии это озвучить. Дресс-код, что-нибудь нужно придумать с дресс-кодом в школах, да, потому что сейчас на летний период, на весенний-летний период переходим, в любом случае нужно новую одежду, да, покупать, дети выросли. И обратиться к родителям, к директорам, чтобы, ну, я извиняюсь, даже озвучивать не хочу, но девочки выходят из дома вот в таких юбках, да. О, да, нашли, они недовольны. Мы, республика с традициями, обычаями устоявшимися. Буе мохы нахидги бокушестем. Нормативка из алобразовательной организации. Дер кому четко фест. Шепес ультимида кума охренок рбошен. Охрдаттер фарсылы мох бокушестем ачеген класс биртедер. Аватчестем фала курягвадам кад минубренхос массара шамашами ювад вачеген ювад. Каким образом депутатский корпус может вам посодействовать? Мы, я думаю, что все будут согласны с моим мнением. Я как это предполагаю, я отвечу. Общественное мнение должно быть сформировано и доведено до родителей. Этот вопрос всех затрагивает. Если есть необходимость общественных каких-то слушаний, там, провести там, обсуждения и так далее, Давайте соберем директоров школ, давайте соберем родительские советы. Есть все механизмы, обсудим. В законе об образовании есть абсолютно отдельно выделена статья о дресс-коде. В каждой школе есть общее положение, распорядок. Поэтому, я думаю, всего лишь надо министру собрать директоров и обозначить проблему. Ахураду уагдӕтты цӕуӕг аттестацимӕ дӕр нӕй ӕмхуызон ахасты хсӕнады. Кӕд хъӕуӕг у пайда у, уӕддӕр ын ис быцӕуаг фарст дӕр. Йӕ бирӕ азты ӕнтысджын куыст дызӕрдыджы кӕмӕ ныппарынц, ахӕм кадджын ахуыргӕнджытӕ сӕхицӕн нымайынц уайдзӕфыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст ӕз нӕ хъуыды кӕндзӕн, мах йӕ бирӕ чидӕртӕ хъуыды кӕндзысты мӕ нӕ гожы куы ныббырстой, дӕсгоймӕй мызд куы нӕ истам, мызд суизонгӕ дӕр куы нӕ кодтам, бюджет куы нӕ уадзыдтам. Хаушы рӕстӕджы тысыдтӕн мӕ уыдтон ахуыргӕнджытӕ райсомы скъолатӕм цыдысты, мӕ сӕм уыди дыгай сумкъатӕ. Иу сумкъайы уыдысты чингуытӕ ӕмӕ тетрӕдтӕ, иннӕ сумкъайы та сугтӕ. Ома, нӕ ахуыргӕнджытӕ-иу сӕ сывӕллӕттӕ уазал хӕдзары ныууагътой, фӕлӕ-иу сӕ сывӕллӕтты хъулонӕй семӕ сугтӕ рахастой, сӕмӕй къласы кӕйдӕр сывӕллӕтты схъарм кӕнын сбисы. Мӕ мӕм сӕй тыххӕй сыстадтӕн зӕгъын мӕ фӕнды. Мӕ нӕ ус ахуыргӕнджытӕ хевӕдӕй ерынмӕ чи кусы, хауыдоны ма сӕ нӕ хъӕбысады стациямӕ сӕ куыд фӕзӕрд мӕнӕ унжот сӕ кӕлӕн дунёфтӕн морӕг. Нӕгӕнӕн ма шалдар азы чи фӕкуыста, хайбар чи бала куыдта, уый сӕрибар, шойы бирӕтӕ фӕрсынч мӕн афтӕ куыд депутат афтӕ. Мӕн мадам сӕ мӕ хъӕбысады стация. Шызыдтон уый уинал зоны. Нӕгисты базоны кӕзӕнӕ хъӕмӕ хиу куысса фӕлӕ. Хаушы форс мӕм рагӕй сӕ мӕрмӕс мӕн иры нӕ фӕзынди. Смысл аттестации заключается в чем? У два хозамидек. Фетчак. Соответствие на занимаемую должность, но ахуыргӕнӕг куы рбасӕмбӕлд куыстмӕ. Ни ростуй дуоз, шамай дуозы фӕстӕ, аттестация мӕрахизо, нӕ фену. Бӕззы ахуыргӕнӕг куыста, ӕви нӕ бӕззы? Фыццаг фарста. Дыккаг фарста. Шамай райсуй квалификационные категории. Сты два. Первая и высшая квалификационные категории. Сегодня система образования испытывает проблему в кадрах. Никто не хочет идти в школы. Это реально вот, ну, ситуация, которую мы видим. Если, условно, вот одно из требований к заслуженным педагогам в том числе, провести в течение 5 лет на выбор, увы, то есть фэндеда, сразу, в течение 5 лет провести 5 мастер-классов. Жирша, Шамай школа шахургана бошидис. Веман дахи предмет магаска. Аважай мастер-класс. Ну, чебржердай, сахурекана. То есть мана ерен така офтау минус днес регистрация кодта. Маджикат преемственность поколений мава кастер фелтер чиқу махуркана. Дом геса абуны буны мидек, дом жинеттедер шанш вое, ну гахаттаджин бирт кананка. Фала мо хаюшер дамаз кодта. Шамай кастер фелтер ахургенжта ума. Хистертай ахуркен. Фаифтам. Я подхудта, наифтам, фенчунекуттам, накодемегеске. Фаладжи кейзагенерта, домежинетта, баззадис. Уӕдӕ уӕлӕмхас фарстытӕ кӕддӕриддӕр сессийы фылдӕр бӕрц хайаконд кӕй вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ хицӕн депутатты позици нцой кодта, цӕмӕй проблему фарстытыл дзырдӕуа бынӕтты профилон къухдариуӕггӕнджытимӕ. Уый нӕ нысан кӕнынмӕ, кӕд ом лӕппутӕн хос кӕнынмӕ нӕ дзурӕм, нӕ. Афтӕ ма чидӕр. Мӕ стӕй мӕнӕ адӕм куы бакӕсой, зӕгъдзысты, мӕнӕ чидӕртӕ дзурынц, мӕ иннӕ лӕппутӕн та никуы ницы зӕгъынц. Мӕст за, против хӕцынц мӕ нӕ проблемӕтыл нӕ дзурынц. Уый нӕ нысан кӕны. Алкӕмӕн дӕр йӕ боны бацӕуы, любой министрмӕ дӕр мӕ базона, мӕ рдома, нарушение ма цӕуа регламента. Зӕгъӕм ӕй, или мӕ иу хатт, мӕ цӕмӕй алчидӕр зондзӕни, мӕ дзуапп кӕмӕй донӕм, уыдонмӕ дӕр фӕдзурӕм, мӕ сӕм комкоммӕ сӕхимӕ непосредственно Уӕдӕ дарддӕр сессийы куыстмӕ хуынд цӕудзысты фарстытӕ цы сферӕтӕ ма, уыцы хӕсгӕнӕг органты къухдариуӕггӕнджытӕ. Уӕд иумиаг куыстӕн йӕ фӕстиуӕг уыдзӕн цӕстуынгӕ дӕр.